الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Ada nang ingat tikasnya? Tikas rantau. Rantau lah. Awas sudah nah, kada ingat lagi sudah batasnya. Abah Yasmin bisa. Semalam itu tuh masuk masalah sembahyang lo semalam. Nang awal dulu tuh nang masalah adab masuk sembahyang. Ulangi lagi sedikit. Ini kalawasan ke rantau, kada ingat lagi bulik ke Banjar. Kehujanan di padang tol. Jadi semalam tuh nang minggu nang pabila lah, urang sembahyang itu baadab. Adab sembahyang itu masuk kena di rukun jua. Jadi urang sembahyang itu baadab. Bila kita sembahyang itu sudah balillahi ta'ala, jangan handak, amun handak baapik banar pian lah. Urang tu sudah nang Allahu Akbar, nang usalli fardal zuhri arba rakaatin fardan lillahi ta'ala, misalnya gitu lah, lillahi ta'ala di belakang itu nah pian. Itu kalau pian handak nang badalam banar, lillahi ta'ala tu mulai pian maangkat takbir, itu seberataan kada kawa lagi pian maakui. Sabarataan tu kadada gasan siapa-siapa. Berarti gawian nang di dalam hati ataupun di luar, itu samua nang pian gawi lillahi ta'ala. Jadi bila di dalam sembahyang pian ada bapikir handak nang macam-macam, itu berarti baluar sudah, kada lillahi ta'ala lagi sembahyangnya. Makanya hati nang paling ngalih dijaga waktu sembahyang. Kalau badan pian masih kawa menjaga rapi nang kaya urang sembahyang, khusyuk nang kaya urang sembahyang, kelihatan zahirnya. Tapi hati nang ngalih, pian maandak hatinya tu nang ngalih. Rata-rata mungkin sama. Bilanya sudah Allahu Akbar, takbir, haratan imam membaca Fatihah, misalnya baimaman nih. Itu bakuliling tuh kepala. Ingatan kita nih bakuliling. Ada gawian nang balum tuntung, itu nang diingatakan. Nang bubuhan mekanik sembahyang dulu, kaingatakan kabelnya nang mana nang inilah ditambusakan ke sini kemari, itu haratan sembahyang tuh tapakai tuh. Ada nang kehilangan kunci kendaraan, di mana maandak kunci kendaraan tadi, itu ja nang dipikirakan dalam sembahyang rata-rata deh. Pikiran malah yang ngalih dikuasai. Jadi bilanya handak mahilangakan nang kasana kamari itu, adabnya tadi dipakai. Jadi pertama bujur-bujur dulu. Imbah tu semalam apa? Membaca surah An-Nas itu salah satunya supaya kada tapi terganggu hati ini. Masalah hati ini kada tapi terganggu haratan membaca, haratan kena masuk ke sembahyang. Qul a'udzu birabbin nas tu nah nang dibaca. Tapi jangan kada yakin, yakin lawan ayat itu bisa menghilangkan was-was syaitan lawan manusia. Insya Allah bakurang tu was-was tu. Tapi bila pina yayakinan kada-kada, ada nang kasurupan, dibacakan sudah guru aja ayat kursi, dibacakan sudah bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Tiga kali sudah dibacakan jua, ya kada mau jua hilang ja. Malah diumpatinya ja pulang ja. Kada yakin. Yakin-yakin. Jadi hati-hatilah bila pian menambai urang nang kasurupan tu. Bila nang kasurupan ni urang tuha nini-nini, pian ikhlas menjaga hati. Manjapai pun pian ikhlas. Tapi bila kasurupan nang anum, bujang, putih, bungas, manjapai nang itu mun hati pian kada bajaga, selamat sudah. Biar pian 100 kali membaca Bismillahirrahmanirrahim, kada mampan. Amun nang tukang tiupinya bilang itu bahaya tuh, maka itu. Jadi kalau misalnya nang kasurupan nang paninian, nyaman banar anak, anak mau ingkut di mana kada apa-apa ai. Dapatnya nang kasurupan nang saraba baning, ja bening berataan barangnya masih dilihat zahir nah. Hati-hati tuh biar menjaga hatinya nang hati. Makanya bahaya nang kaya itu tuh. Tampulu ya. Jadi urang sembahyang itu baadab. Imbah itu adab nang pertama semalam kita membaca surah An-Nas, itu paling minim banar. Kemudian amun pian handak manambahi ulun baca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ada jua nang manambahi ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, ada jua macam-macam tuh. Itu intinya seberataan maulah fokus hati kita sembahyang, jangan kemana-mana. Ini nang difokusakan tuh hati aja lagi pian. Kalau masalah rukun mungkin sudah pinandu, nah memfokusakan hatinya nang lapah. Kada kawa pian sekali sembahyang langsung khusyuk tuh kada kawa. Jadi bariadah, riadah tuh latihan, latihan, latihan terus. Makanya jar ulun lah, bila pian kita urang nang bersilaturahmi, nang bakakawanan ni seberataan, jangan pian handak biasakan ibadah itu di tempat sunyi tarus. Pian biasa baibadah di dalam kamar, bekurung, anak kada menangis, bini behinip, TV dimatii, tabiasa nang itu pian setahun aja, dapatnya kena sesekali ada nang menanu TV nyaring, takajut tuh pian baibadah. Kita patuh mencari nang sunyi, nyaman baibadah aja. Itu kena pas takana di padang rami, kecuali pian hidup sorangan. Kita hidup berumah tangga nih, apalagi anak banyak di rumah misalnya. Nah, biasakan latih haratan anak menangis tu sembahyang. Ngalih lah, biasakan. Jadi kena bilanya sudah kada tapi mendangar lagi lawan kisah-kisah nang di luar tuh. Ulun ulangi tarus nih. Ulun dulu melatih sembahyang itu bila TV mati, kada bahidup, ulun nyalai TV-nya. Bukan pakai api menyalainya lah, dipakai tombol tetap menyala TV-nya tuh lah. Lihatin. Ulun hidupi TV-nya tuh nah, begambar jadinya. Volumenya ulun nyaringi, sembahyang ulun parak TV. Tiap kali tu meragam, kenapa jadi begitu? Supaya ulun melatih, karena kada mungkin kena ulun tu apa ya, sembahyang tu di padang sunyi aja tarus. Kada mungkin ulun sembahyang sorangan aja tarus. Jadi bila di padang urang banyak pun latih jua. Misal pian sembahyang Jumat, nah masuk salat Jumat nih, kan tahiyatul masjid dulu sudah sunnahnya. Ini ragu-ragu sudah dalam hati nih, tahiyatul masjid kah kada, banyak banar manusianya nih. Taruh nih, ini amun kugawi lagi awaran nih, mun terlihat urang sembahyang, yang bersembahyang langsung model kisah iya banar sembahyang. Ini nih bahaya nih, antara dua dilema nih pian. Bila pian baduduk kada manggawi sembahyang, kana ria. Karena pian sudah mulai awal tu sudah menghantam manusianya masuk. Koler kada usah gin manggawi, kena ria melihat manusia banyak. Itu pian kada manggawi tu ria sudah. Solusinya nang kayapa? Gawi, walaupun itu kena tahitung ria, tapi paling kada itu latihan. Malatih hati kita kena akhirnya kada lagi nang handak terlihat manusia tadi. Mun sudah bubuhan pian belajar sifat 20 ini kada mungkin lagi ya karena manusia. Ya mungkin lah. Pasti sudah lillahi ta'ala barataan. Semalam aja nang ziarah aja kada nang takutannya. Wani barataan. Pinandu sudah wujud Allah tu ada. Adalah. Yakin mana sudah melihat semalam itu. Di situ maamalakan sifat wujud tadi tuh jalan. Kalau bubuhan kita yakin Allah tu ada, kada usah takutan lawan nang lain. Nah, kalau misalnya berdiri pang bulu kuduk, kada jadi masalah, itu alami. Berdiri bulu kuduk, tapi jangan takutan, gitu nah, tatap aja. Kada usah takutan. Ulun tu rajin biasanya bilanya nang kini lah. Bila ulun rasa takutan di sini nih, di tempat mana kah takutan, takutan lawan makhluk nang kada talihat nih maksudnya lah. Ulun kada pernah bajauh. Ulun nahapi nang di situ tuh, nang mana nang takutan tuh, nahapi di situ. Latih tarus tuh hati tuh. Malatih hati nih. Sekira bahwa yakin bahwa Allah itu wujud, Allah itu Maha Melihat, yakin gitu tuh. Jadi dinahapi tarus di situ, ngalih pang. Ngalih. Ini contoh cerita semalam adalah nang pian ada kalau mendengar tuan guru mana bekisah. Ada tuan guru nang mauji anak muridnya, urang sekitar anggap lah basapuluh. Dibari sidin setiap orang 10 ini sabiji hintalu. Kemudian amanah sidin, muridku berataan nang 10. Sembunyiakan hintalu nang ini di mana nang kada kawa terlihat. Di mana kita menyembunyiakan? Saikung murid menyembunyiakan di mana-mana kah? Ada nang tulak jauh ke pehumaan, ditabuknya tanah, disembunyiakan dalam situ hintalu. Sudah berataan nih 10, bulik berataan nang 10 nih. Sudahlah, jar gurunya, sudah. Sakalinya ada saikung murid nang tetap hintalu di tangannya. Ikam kenapa kada mau umpati suruhanku, jar guru. Maka kusuruh sembunyiakan hintalu nang ini di mana nang kadada orang melihat. Kada kawa, guru ai, jar. Ke mana pun ulun mematak hintalu nang ini, ada nang melihat. Berarti, jar guru, ikam lulus, nang sembilan balum. Ikam lulus, nang sembilan balum. Itu berarti masalah belajar sifat 20. Inya lulus karena inya merasa bahwa Allah itu ada. Ke mana pun inya bersembunyi, ke mana pun inya mematak hintalu tu kada harap kada kelihatan, kada harap kada tahu Allah. Jadi handak ke sini, eh, Allah ada, handak ke sini, eh, Allah ada, kada kawa. Ke mananya kada kawa. Jadi nang dari 10 tadi, murid nang lulus dari pelajaran sifat 20 saikung wara nang kawa. Kalau ulun bahari ulun di pondok ketika belajar masalah sifat wujud ngitu, di pondok tu dulu WC itu terbagi dua, sebelah kanan hujung asrama ada, sebelah kiri ada. Nang paling angker tu bahari di WC pondok tu nang sebelah kiri. Jadi bila sudah hari ini belajar wujud, malam sidin kita tes. Ke mana mentesnya? Ke WC tadi. Karena WC itu angker. WC itu sudah tahu bilanya pian handak bahira, handak membuang hajat di jam di atas 10 ke atas. Apalagi jam 11, jam 12 atau tengah malam, kahandakan bahira nih, bahira aja di situ pian. Bahira, pian membasuh nih di sini, di sebelah membasuh jua. Padahal sorangan aja, orang kadada, kawan kadada. Basuh sekali, basuh jua ini sebelah. Simbur, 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 simbur jua sebelah. Buka aja pian tuntung, lihati orangnya ada. Itu WC bahari di zaman ulun sekolah tuh, tahun 94. Uma pian, luar biasa. Jadi mau melatih wujud tadi itu ke situ. WC aja. Bila ikam merasa Allah itu ada di hati ikam, barikit sudah mengamalkan wujud. Kada mungkin lagi ikam sidin bukah dapatnya nang babasuh di sebelah. Palingan sidin tu tawari banar ai. Barasih jua kah wal, basuh tu kaitu aja lagi. Amun disahutinya ya enggak. Barasih wal ai tu basuh di sebelah. Jangan harap handak anu kaitu lah. Manusia tu alami yang dasar bujur takutan, tapi kalau misalnya pian belajar sifat 20, mengamalkan tarus tiap hari diamalkan. Mungkin ingat aja kalau masih pian cara mengamalkan sifat 20, amalkan di tiap hari gawian kita. Kada bukan diamalkan waktu sembahyang ja mang, kada. Sifat 20 itu diamalkan seharian waktu kita nih nah, riyadhahnya di situ, amaliyahnya di situ. Nang kaya nang mudah-mudah kaya semalam. Bajalan, bahinak, bapander, melihat, minum, makan, semuanya itu apa, kada mungkin kawa pian menggawi kecuali Allah nang menghendaki. Nah, nang itu aja berataan. Hati pian kontrol, tapi dalam hati ini luarnya tetap pian bungkus syariatnya. Jangan handak di luar nih berataan, makanya julun lah. Hakikat lawan syariat itu jalannya berdua. Jangan bajudi, jangan badahulu, baimbai, badua bajalan. Jadi gawian di luar syariat, gawian di dalam hakikat, kadada bamusuhan. Urang mamadahakan bilanya hakikat jar kada tapakai syariat, ya amunnya kada basyariat. Hakikat itu diandak dalam hati, syariat diandak di luar. Tapi kalau pian paling, nyata tasalah. Syariat diandak dalam, hakikat diandak di luar, itu tasalah. Jadi Superman pian. Kada betah lagi pang jadi Superman, bacawat di luar. Babaju cawat di luar, baju kaos kutang di luar, itu kada kawa, kada nyaman dilihat. Lain kena pulang wali mazhub bisa, itu kada kawa diumpati buhan wali-wali Allah kena. Ulun anu kaya nang kaya handak hujan mendangar kipas angin teh. Ya, lalu takajut. Ulun tarusakan lah. Maka apabila hadir hatimu serta Allah Ta'ala, maka ucap olehmu qomat ini nang pas kita handak sembahyang. Jadi sunnah beqomat sembahyang tuh. Walaupun pian sembahyang sorangan, pian handak beqomat silahkan, kada apa-apa. Maka berniat engkau akan sembahyang, maka hendaklah engkau persertakan niat itu daripada Allah hingga Akbar ni nang semalam. Sunnah engkau angkat akan kedua tanganmu serta permulaan takbiratul ihram yang sudah nang semalam tuh. Kemudian iftitah lo semalam tuh. Jadi imbah sudah pian takbir, kemudian bagana setumat, lalu pian membaca doa iftitah. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kalau di sini wa ana awwalul muslimin. Ada jua nang wa ana minal muslimin, ada jua wa ana minal muslimin. Kemudian baca olehmu Fatihah, ini yang semalam Fatihah. Fatihah, syarat Fatihah apa? Dibacanya hurufnya kana, tajwidnya kana, panjang handapnya kana, jangan salah sebiji pun. Bila salah sebiji masih kada sah. Imbah itu nang kaya apa bubuhan pian sembahyangan sampai wahini masih belajaran, kada papa, masih belajar, kecuali pian kada belajar, itu nang tersalah. Tarus saja sembahyang aja, tarus saja, walaupun banyak masih huruf-huruf nang salah. Jangannya kada handak sembahyang kecuali bujur dulu, ya kada usah. Kalau lawasan pian 5 tahun kena misalnya hanyar bujur, ya pian pemula, jangan. Itu lain urusannya, urusan diterima itu Allah, yang penting pian wajibnya belajar. Makanya ulun kita majelis taklim ini urusan membisakan tuh lain ulun, urusan nang pahamnya tuh lain pian. Karena ada aja urusannya nang memahamakan tuh Allah, yang penting wajibnya belajar, itu aja wajibnya menuntut. Lawan tuh bila pian majelis, ulun kada ingat memadahkan. Bila tuh setiap pian duduk di majelis tuh sekira jadi bagus banar, beniat bedulu baandak. Niat dalam hati, dalam hati beniat. Makanya bilanya pian kada niati kan kalau sia-sia majelis. Pian beniat duduk, beniat ulun handak menuntut ilmu nang bermanfaat disuruh Allah dan Rasul kan gitu, terserah pian aja. Ulun handak menuntut ilmu nang bermanfaat gitu aja. Jadi mulai pian duduk, bila sudah pian beniat tuh lah, pian begaya kah, pian tetawa kah, pian berokok kah, pian minum kopi kah, pian taguring kah, si niat tadi tuh sudah pian pasang, itu seberataan karena napas pian keluar masuk nang itu ketika pian beniat menuntut ilmu, itu jadi pahala. Mata pian melihat siapa aja jadi pahala, berataan jadi pahala. Kalau pian niati dari awal tadi, makanya itu nang paling jangan kada ingat. Bila setiap kita handak majelis, salawatan kah, beduduk, beniat langsung. Jangan kada beniat, sekira masuk berataan. Kemudian membaca Fatihah. Dan sunnah engkau baca pada sembahyang subuh, kemudian daripada Fatihah tulul mufassal, yakni surah yang panjang, yaitu daripada Suratul Hujurat hingga Suratul Am. Ada nang hafal Suratul Am? Panjang, panjang. Tujuh sama. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. Tuntung. Panjang pang gitu. عم يتساءلون. Kada usah menghafal itu dulu, hafal nang قل يا أيها الكافرون, إذا جاء نصر الله, itu aja hafal. Habis itu nang تبت يدا, nang surah-surah nang di belakang tuh. Bila pian handak memanjangi subuh, memanjangi sembahyang subuh tadi, triknya bila pian kada hafal surah Yasin ataupun surah Waqiah waktu subuh, pian baca surah Qul huwallah aja 11 kali satu rakaat. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ulangi 11 kali kada apa-apa. Kena rakaat kedua enam kali kah atau lima kali kah membaca, lima kali nang ganjil. Kada apa-apa. Surahnya nang itu jua. Fadilat pian membaca surah Qul huwallah ini lah. Pian membaca Qul huwallah ini sama nang kaya pian membaca sepertiga daripada Al-Quran. Juznya baca Fatihah. Ada nang mengatakan tiga kali pian membaca Qul huwallah, itu sama dengan pian membaca sepertiga daripada Al-Quran. Handak triknya kan. Mun pian kada kawa membaca sepertiga Al-Quran, baca itu dulu. Tapi kena kalau sudah lancar membaca Al-Quran, bagus pian membaca nang juz-juzannya. Kemudian ada lagi jua dulu diberi amalan, kalau pian kelaparan di padang hutan, kadada nang dimakan, makan apa, menahan laparnya itu, ambil tanah liat nang basah, kemudian bacakan Qul huwallahu ahad ini tiga kali, ditiup, dicium bau tanah itu. Tapi isinya tadi Qul huwallah tiga kali, cium bau tanahnya tuh, ujar perguruan itu menahan lapar, menahan lapar. Qul huwallahu ahad. Membaca Qul huwallah kan gini lah. Qul huwallahu ahad. Kalau batahan. Kalau bersambung, Qul huwallahu ahadunillahus samad. Jangan Qul huwallahu ahad, Allah, bersambung Allahus samad tuh dimati, jangan. Bila bersambung, Qul huwallahu ahadunillahus samad. Bila bersambung lagi tuh somadu. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hati-hati bila bawasal, wasal tuh kadang bisa bersalah kita. Nah, jadi bila sembahyang subuh jar sidin sunnah kita memanjangkan surahnya. Tapi bilanya pian kada hafal surah panjang, surah pendek dibaca berulang-ulang. Dan pada sembahyang zuhur dan asar dan isya, surah yang pertengahan seperti Wassama'i dzatil buruj. Luar biasa di kitab nih. Zuhur dan asar tuh di sini Wassama'i dzatil buruj, surah tuh, surah Al-Buruj tuh. Itu panjang. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. Dan apa lagi? Dan barang yang hampir sepertinya, dan Qul huwallahu ahad, dan wal adiyat, wal adiyati dabhan, fal muriyati qadhan, fal mughirati subha. Surah Al-Adiyat, ini surah nang juz amma di belakang. Dan sunnah dibaca pada sembahyang subuh di dalam Sunnah dibaca pada sembahyang subuh di dalam pagi-pagi dengan pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua, kemudian dari Fatihah, Qul huwallahu ahad. Ini sembahyang, maksudnya sembahyang sunnah. Pian bagus sembahyang sunnah sebelum subuh tu dibaca Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, kemudian rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Dan hendaklah engkau pada ketika berdiri sembahyang itu menundukkan kepada kepala, padahal engkau sempatkan akan Padahal engkau simpunkan akan kelik matamu atas tempat sujud, supaya hadir hatimu dan jangan engkau berpaling ke kanan dan ke kiri di dalam sembahyang itu. Makanya sembahyang tu julung mata kita ini melihati kesujudan, jangan sembahyang ini. Apalagi nang ini ke kiri kanan melihati kawan. Kawannya sembahyang lah, apa, melihati kawan itu jangan. Sembahyang tu mata kita khusyuk ke arah sujud, pasujudan. Jadi kada nang kini jua kada, mata kita gitu. Muha kita itu boleh pian tundukkan, tapi jangan tunduk banar. Nang kini sekadar nang kini aja, jangan nang kini. Jangan, jangan ditundukakan banar gitu. Jadi nang paling utama itu mata pian melihati pasujudan, kada melihati di muka, kada melihati sebelah kanan atau kiri. Jadi jangan pina kulilik-kulilik ke sembahyang mata tuh. Lihati pasujudan. Nah, nang bahayanya ini julun mencari tempat sajadah, jangan mencari nang begambar behimat macam-macam, kena tebayang macam-macam tuh. Nang kaya sembahyang Idul Fitri, nukar koran, koran kah? Nukar koran pian ampar, pas banar koran nang tahun 2024 pas pemilihan umum. Pian sembahyang kena Idul Fitri nih. Prabowo menang ya. Pian sembahyang Idul Fitri sambil membaca Prabowo, melihat gambar-gambarnya. Itu teh, nang kita nang pakai lapiknya teh. Tapi bilanya sudah terbiasa, kada tapi lagi pang bacanya itu. Ini kita nang kada terbiasa ini tetarusan membaca, melihat. Untung pian gambarnya masih masalah Prabowo aja. Busiah-busiah gambar nang pina nyaman banar dilihat, makin bangat banar lagi kita sembahyang. Jadi mun kawa misalnya pian sembahyang Idul Fitri jua, mun mulai rumah, baik membawa sejadah bujur-bujur ha. Kada usah nang manukar koran lah, kada usah. Itu urang nukar koran tu memang urang nang malapiki bawahnya, misalnya basejadah di atas. Jangan koran semata. Kecuali orang nang memang dasar haratan kada di kampung, inya haratan nang bepergian, sembahyang Idul Fitri nukar koran ai. Ayo kada apa-apa, kita sejadah banyak di rumah macam-macam. Soalnya kada bawa sejadah ke Idul Fitri. Ada anu nang bahaya banar lah. Ini pian kena jaga buhan bibini-bini kita barataan. Bila sembahyang Idul Fitri itu diharapakan jagai bini kita masing-masing. Orang sembahyang Idul Fitri itu kada baharatan make up, kada. Ulun lihat, masya Allah, luar biasa, bebinian bila sembahyang Idul Fitri, make up nang dianuakan banar. Make up nang diperluakan banar. Ayu ja niat menjaga martabat laki kada apa-apa, tapi jangan terlalu jua. Kita kada handak ke pangantinan kada, tapi handak Idul Fitri, handak sembahyang. Jadi kena dijaga bini. Make up silahkan, sekadar niat menjaga martabat laki di hadapan orang banyak bahwa biniku bagus dilihat, itu aja. Tapi jangan minor-minor banar. Kasian sembahyang Idul Fitri tapi kena amas nang setahun kada pernah dipakai, dipakai. Itu bahaya nang kaya itu tuh. Kena nang kalimpanannya kita sebagai laki kada memadahi, itu nang bahayanya. Jadi kita handak sembahyang, niatakan lawan bini sembahyang Idul Fitri aja, sudah. Kalau perlu nang bepupur nang sedikit-dikit aja, alis kaning sudah, asal sekira jangan kelihatan orang ini bini orang ini pina marigat, itu aja. Kenapa bini kawan ini pina marigat banar? Ba-make up ya silahkan, tapi dengan niat menjaga marwah laki, martabat laki bahwa ini nah aku nih bini si anu berasih. Kada usah nang beminor-minor, behimat, nang be-make up sampai sejam nya tuntung handak Idul Fitri. Kena tuntung di sana takantut, bodoh, hancur make up nang sejam tadi. Ini syariatnya lah, tetap dipakai karena kita beisi bini, beisi anak, mau kada mau kita padahi nang itu tuh, jangan sampai tersalah langkah itu aja. Karena memang nang itu wajibnya kita. Tapi tadi teh, kalaupun kita banasihat lawan bini, kemudian bini emoh, kada handak mendangarakan, jangan sani, santai aja, padahi pulang kena, padahi pulang, santai aja, karena pian sudah pinandu bahwa, oh iya, ada aja Allah kena menggerakkan hati bini itu. Yang penting aku wajibku sudah gugur memadahi nang bagus, gitu aja. Aman tuh hati pian, kada lagi keluh kesah. Setiap ada masalah kita bulikakan, ada masalah napa kah, halus kah, ganal kah, nang panangah kah, sadang kah, tinggi kah, bila katinggian tatak, Bila karandahan, bulikakan, membulikakan, bulikakan, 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 bulikakan terus. Karena pian belajar sifat 20, berarti harus mulai pian belajar tuh, mau kada mau mengamalkan dikitan, oh, membulikakannya nang kini, membulikakannya nang kini, paham itu pian sudah. Kenapa handak dibulikakan lagi? Kalau belajar terserah aja pian. Yang penting nang itu teh. Setiap apa haja nang terjadi, bulikakan, oh, ini Allah nang menentukan berataan. Pian berusaha. Jam? 10, 10. Kalau kemalaman banget, kasihan. Besok Minggu jua pang deh. Oke. Lewat 10, jam 10 lewat 10. 5 menit lagi lah, jadi jam 10 lewat 15 selesai kita. Mbah itu mau ngapian lagi. Jadi di sini jar sidin mata kita itu jangan handak kelayapan ke sana kemari, apalagi ke kiri ke kanan sampai menoleh gitu. Setelah itu maka engkau rukuk seperti mengucap takbir, serta mengucap takbir. Jadi umbah sudah berdiri menggawi nang Fatihah tadi, kemudian membaca surah nang sunnahnya, rukuk jar sidin. Rukuk itu mengucap takbir, takbir, dan lanjutkan olehmu akan takbir itu hingga sempurna rukuk. Berarti apa? Takbirnya itu nah sempurna rukuk. Nang takbirnya tadi, takbir pas baca surah misalnya, Bismillahirrahmanirrahim sampai qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad. Takbir handak rukuk nih, jadinya Allahu Akbar. Allahu Akbarnya ini sampai ke sini maksud sidin. Sampai berikit rukuk, barnya itu sampai. Jadi kada nang Allahu Akbar. Tapi nang Allahu Akbar. Nah, nang gitu. Sampai nang rukuk sempurna, sampai barnya. Gitu. Mairing maksud sidin. Kada nang kapendekan Allahu Akbarnya tuh. Jadi diimbai lawan gerakan rukuk pian. Lanjutkan muhim akan takbir itu hingga sempurna rukuk dan angkatkan kedua tanganmu seperti yang ada pada takbiratul ihram. Dimulai, kemudian maka engkau taruhkan kedua tapak tanganmu itu atas kedua lututmu dan engkau dirikan kedua betismu itu sekira-kira sama rata belakangmu dan lehermu. Kayak semalam. Jadi takbir anu rukuk itu gini, takbir dulu angkat tangan jar sidin gini, hanyar gini, andakannya di sini, anu belakang sejajar, bila pian beisi tangan panjang, tetap nang kilau semalam lah, jangan nang gini. Bilanya nang ini kepanjangan tangan pian lo baandak di sini, lalu ini kada tapi taangkat, ini dibuka. Nah, ini dibuka. Jangan masa tangan panjang, andak aja di sini. Jangan, dikasihnya tetap baandak sini. Batis sempurna. Batis sini yang kini hadapnya. Jangan nang kini. Ini hadapnya. Kemudian bukanya semalam sehilan. Itu paling afdol sehilan. Jangan lagi nih. Iya, jangan lagi nih kita. Kita jangan lagi nih. Kasihan orang kena. Jadi sekilan aja. Nah, batisnya hadap nang ini. Tabiasaan gini pang, tabuka nang gini. Sah aja sembahyang, tapi mun handak bagus nang gini. Nah, ini baandak di sini, tangan pian panjang buka nang ini. Nah, itu kan julun lakian. Kalau bebinian sama apa? Jadi bila pian melajari bini pian sama rukuk tuh, Allahu Akbar. Nah, menutup susu nih, kada bebuka, ini gini. Kena sujudnya pun kena betutup berataan. Kada ada istilah bebuka bebinian tuh. Kalau lakian memang bisa bebuka. Nanti diulangi pulang tuh semalam sudah juga. Tetap diulangi terus karena pas bab-bab nang di sini pulang. Jadi nang gitu rukuknya tuh sempurnanya nang gitu. Nang takbirnya tadi tuh nang gini kita kan. Allahu Akbar. Nah, ini rata lah ulun nih di belakang ini. Apa terlalu rendah tinggi? Anu, ya, pas itu. Pas saya lah aja lah. Nah, jadi gitu. Nah, kaya anu Abah Yasmin kan panjang tangan kan. Kada mungkin sidin sampai ke sini. So sidin mun manarausakan di sini rata ulun lihat ke sini dulu. Nah, jadi Naikkan, naikkan, naikkan. Kada usah, kada usah. Jadi bila nang kaya Abah Yasmin tuh panjang tangan tuh nih. Nah, buka. Tapi buka keluar, jangan buka ke dalam. Buka keluar. Dibuka nang gitu. Kebanyakan lo pasti ke sini. Peliput. Nah, jangan. Atau terlalu tunduk banar jangan jua pian. Limpat. Jangan. Ini nang pas nang gitu nah. Pas. Saraba salah, nang limpat salah, nang balabihan salah. Itu pasti sudah 5 menit lah. 10.15. Nah, lebih lagi. Nah, jadi nang gitu, sekira-kira sama rata belakangmu dengan lehermu dan kepalamu seperti papan yang satu. Dan engkau renggangkan kedua sikumu daripada kedua lenganmu. Nah, maka tadi renggang begitu. Kada nang kaya bebinian tuh kada. Kecuali ya kena nang sama antara. Bebinian kada, lalakian kada. Sakalinya bisi bakas banar. Ulun baudu teh. Baudu sidin, rambut panjang, baudu. Ulun tu yakin sidin tu lalakian. Baudu, cuman sini ada. Sehingga lawan kita nih. Mbah tuntung baudu ulun mancari di mana urang ni sumbahyang. Wah, sakalinya bamukana sidin ai. Sumbahyang, ya Allah. Lalakian sumbahyang bamukana. Nggih. Luar biasa wahini. Luar biasa. Lalakian sumbahyang bamukana. Ada ja masih nang banyak memang nang bencong, tapi inya tetap maakui dirinya tu lakian, sumbahyang Jumat inya masih sumbahyang Jumat, basalawar, batapih kaya anu, kaya lalakian. Tapi itu dasar luar biasa banget lah. Nah, bila pian melihat nang keajaiban-keajaiban dunia nang gitu tuh, itu tuh berdoa aja, ulun paling bagus kita berdoa dalam hati, ya Allah, mudahan sadar. Gitu ja, paling bagus sudah berdoa dalam hati. Ulun mengisahkan lawan pian ni sebagai iktibar aja, lawan pian kada tahu jua urangnya. Lain ulun sambatakan siapa-siapa, ini iktibar. Jadi boleh haja urang tu manyambat keburukan urang, tapi satu, pian kada tahu urang siapa nang ulun sambat. Tapi kalau ulun manyambat urang-urang sini aja, bisa pian, mungkin pian pinandu alamatnya. Ini urang jauh nang pian kada tahu. Ulun sambat, kita ambil iktibar kebaikannya, mudah-mudahan kada nang itu. Ketika pian melihat aib urang manusia begitu, berdoa dalam hati. Berdoa, ya Allah, mudahan inya sadar. Kaitu aja. Kada usah menyambati aib urang tuh. Ini mun bubuhan kita ni kena mun kada terlatih hati, aib urang tabuka sebuting, hanya selubang halus, ada kawan, wah sadang ni ganali ja. Diganali pulang aib nih, sekira kaya lubang hintalu ganalnya. Ah, urang masih ni ganal ja, ganali lagi. Jangan. Mulai kita kurangi nang kaya itu teh. Bukannya maulah pian nang jadi urang alim model nanti khusyuk berarti itu kada. Memang kaya itu sudah anunya. Ini aturan nang dalam hati pian tu nah. Tabiat pian panawa silakan, tabiat pian katuju bagaya silakan, kada apa-apa. Ini nang masalah tadi kaya menyambati urang, kada apa-apa. Menyambati urang kan sudah tahu tata caranya kalo. Kalau pian menyambat aib urang, kemudian urang itu kadada baisi aib, itu fitnah. Kalau pian membuka aib urang, kemudian memang digawinya aib urang itu tuh, itu gibah. Caranya kaya apa supaya jangan gibah ni, ulun ulangi pulang. Bilanya secara jangan gibah, pian mautarakan aib urang itu, satu, gasan iktibar, gasan pelajaran kita. Dua, jangan pernah handak manyambat ngarannya. Ketika pian manyambat ngaran, bujur ai, bujur bujur dasar inya jua nang kaitu kelakuannya, bujur itu gibah. Nyambat ngarannya. Misal, Om Agus tu luar biasa ini, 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 ini. Nang asalnya kawan kada tahu aib sidin dah tahu misalnya, itu pian gibah. Anu, ulun sambatakan itu gibah. Asalnya kakawanan belima ni kada tahu bahwa Om Agus ni aibnya ini, disambatakan, tahu nang belima tadi. Tapi Om Agus rasa bujur menggawi, itu gibah. Tapi bilanya kada menggawi Om Agus, fitnah bubuhan pian. Nah, dosa besar. Tapi kalau menyambat bahadapan ja pang, itu bagayaan bubuhan pian berarti menyambat bahadapan tuh. Kada apa-apa mun sudah sama-sama paham, sudah sama-sama mengerti, kada ada lagi nang basasinggungan, silakan pian bagaya situ, volumenya handak bagaya sampai 10 kah volumenya kada jadi masalah. Nya pian-pian aja nang pinandu. Oh, ini kawan nih volume 11 gin kugayai kada apa-apa. Oh, kawan ini di lima aja. Oh, kawan ini di ampat aja. Tapi yang pasti pinandui sudah mana-mana orangnya nang kawa digayai banar lawan orang nang kada kawa digayai. Tapi kalau masalah menyambat aib, walaupun pian haratan bagayaan, kita tinggalakan. Walaupun haratan bagayaan, bila menyambat aib kawan, tapi aib kawan ini nang urang tu kada tahu. Tapi kalau sudah aib nang sudah tahu, kemudian diulah gayaan di hadapan orangnya jua, orangnya rela aja, insya Allah kada apa-apa. Kalau bagayaan di hadapan orangnya, orangnya tatawa aja, rela aja, ridho aja, itu kada jadi dosa. Inya nang manyambat tu di belakang, kemudian ketahuan ini kada ridho orang, selamat dah pian. Karena pian harus minta ampun lawan Om Agus, kaya itu nah maksudnya. Harus minta ampun lawan dosa tadi tu. Amun kada diampuni kena ngalih. Bahaya. Tapi kalau bubuhan kita papadaan ni, insya Allah kada apa-apa kalau sudah paham dah pinandu tabiat masing-masing. Misal minta rela kaya tabiat komandan, tahu kita sudah komandan tu nang kaya apa. Nah, iyalah, tahu sudah. Jadi nyaman sudah kita pinandu. Makanya itu juga bila pian pinandu, nyaman banar. Bila pian kawa pinandu mambulikakan asal muasal kita, nyaman tu. Bila sudah pinandu, pian ketawa melihat sudah pinandu, oh dah orang makin sudah tikas itu ja kemalaman barang. Ulun minta halal, minta ridho. Kalau ulun ada salah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kampung kita berkah dan rahmat diturunkan di kampung kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا محول الحال حول الحال لأيسر الحال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم.